Liuz bun meih mbuo zorqv duqv daaih liuz njiec mingh oc. Benx jienv liuz mbuo daux gaux oc. Daux gaux hopv nyanc njuov ndaangc oc. Njuov jienv doic oc. Liuz mbuo yietc jauv daux gaux liuz, mbuo nyanc njuov. Aav dangh mbuo nyanc liuz njuov, mbuo daux gaux liuz mbuo hopv wuom oc. Yesu hnangv nor zoux oc. Nyanc njuov ninh ngorngx mangc gu'nguaaic oc. Liuz daux gaux liuz, Yesu mv zuqc norm-norm daux gaux lorqc, mv baac ninh ngorngx mangc gu'nguaaic, tin-dorngh Diex oc, Tin-Hungh. Liuz nyanc njuov mi'aqv. Aav dangh ninh aengx ngorngx mangc, zorqv zaanv aengx ngorngx mangc gu'nguaaic oc. Liuz ninh se gorngv, laengz zingh Tin-Hungh oc, zoux bun mbuo zuotc jienv zoux. Naaiv mbuo juangc jienv maeqv nqoi naaiv gu'nguaaic naaiv kuaatv hiaang daaih oc. Zorqv njuov daaih oc, liuz daux gaux, zuov jienv doic daux gaux liuz nyanc oc, domh nzoih nyanc. Yie gorngv nyanc nor mbuo daaih domh nzoih juangc jienv nyanc oc. Mbuo ndaangc mbuo daux gaux, yie oix daux gaux nor meih mbuo, mbuo dauh dauh mbuo ganh ndoqv njiec nqorngv oc. Liuz mbuo jangx taux mbuo ganh nyei hnyouv haiz fong nzengc, haiz kuh yiem nzengc nor, mbuo nyanc naaiv norm naaiv aqc njuov oc. Mbuo jangx Ziouv Yesu oc, mv zeiz jangx nyei oc. Jangx taux Ziouv Yesu, jangx taux mbuo ganh. Yie ndorm maaih haaix nyungc caux bouc fai caux haaix dauh fai, yie ndorm jiex daaih nyei, yietc norm leiz-baaix jiex daaih nyei, yie maaih haaix nyungc caux ganh dauh fai hnyouv mv longx fai norm ziangh hoc, yie bun yie zoux hnyouv longx mingh jangx taux oc. Longc i biaa second oc nyei dorngx bun yie jangx taux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, Yesu, meih Njoux Ziouv Yesu, zoux naaiv weic yie mbuo. Meih yiem tin-dorngh njiec daaih, Tin-Hungh ganh yiem tin-dorngh njiec daaih benx Ziouv Yesu, benx Dorn, njiec baamh gen daaih, aengx zuqc daic div yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx, benx yie mbuo, zuoqc yie mbuo zuiz, guangc yie mbuo zuiz liuz bun yie mbuo haih duqv njoux. Ih zanc bun yie mbuo yietc zungv dongh yie mbuo naamh nyouz, naaiv setv jiu-baang daaih naamh nyouz yiem naaiv juangc jienv duqv nyanc naaiv donx singx hnaangx, naaiv deix singx hnaangx yaac tov Ziouv Yesu bun yie mbuo yietc dauh dauh nyei jangx taux Ziouv. Nyei Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, naaiv aax njuov beiv Ziouv nyei orv. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo ganh, yie ganh se mv puix Ziouv Tin-Hungh, mv puix meih Njoux Ziouv Yesu. Yie ganh se zuiz-mienh, norm-norm ziangh hoc yie mv dunh yunh. Yie zoux zuiz mv dunh yunh yaac dorngc ziqc zuiz Ziouv. Yie mbuo oix zuqc tov Ziouv yaac guangc yie mbuo nyei zuiz liuz, yie mbuo bun yie mbuo jangx jienv Ziouv Yesu norm ziangh hoc, longc naaiv aax njuov nyanc div Yesu nyei orv. Njoux Ziouv Yesu bun yie mbuo maaih ziangh maengc caux Ziouv juangc maengc ziangh jienv, mv bun yie mbuo haaix dauh zuqc Saadaan dorh caeqv yie mbuo, fai Saadaan mingh mborqv yie mbuo. Tov Ziouv oc, norm ziangh hoc yie mbuo nyanc naaiv deix njuov div Ziouv nyei orv, div Ziouv nyei sin, bun yie mbuo nyanc se jangx taux Yesu, mv zeiz jangx taux yie mbuo muonc hmuangx doic haaix dauh dongh yie mbuo hnamv wuov, fai yie mbuo oix jangx taux lengc jeiv yie mbuo Njoux Ziouv Yesu hnangv daaih njoux yie mbuo dauh Ziouv Yesu zoux beix fuqv haic nyei sic daic div yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ih zanc yie mbuo dauh dauh, yie mbuo mienh-dorn mienh-sieqv nyanc naaiv aax njuov, tov Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo puix duqv nyanc naaiv aax njuov oc Ziouv aac. Mbuo domh nzoih nyanc oc. Eat together. Same thing, after we eat the bread, we pray for the juice, or pray for the drink. Fih hnangv nyei oc, mbuo nyanc ninh aax njuov, mbuo daux gaux weic naaiv aax wuom, a'ngunc biouv wuom, daaih mbuo aengx hopv. Dangh oix daux gaux fih hnangv nyei oc, mbuo ndoqv njiec nqorngv daux gaux, mbuo ndoqv njiec nqorngv jangx dangh oc. Bun mbuo biaa second oc, jangx dangh Ziouv Yesu zoux beix fuqv nyei sic. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu, yie mbuo Njoux Ziouv. Ziouv daic div yie mbuo, meih mbuo nziaamv liouc cuotv nzaaux yie mbuo zuiz. Ziouv gorngv, naaiv deix biouv-wuom div Ziouv nyei nziaamv, div Ziouv nyei zoux nyei mbuangz beix fuqv nyei sic, maaiz yie mbuo jaaix haic nyei buoz-nziaamv liouc cuotv daaih. Ih zanc naaiv aax biouv-wuom yie mbuo hopv se oix zuqc div Ziouv nyei buoz-nziaamv nzaaux yie mbuo wuov, bun yie mbuo haih duqv benx Ziouv naamh nyouz wuov deix biouv-wuom oc Ziouv aac. Tov bun yie mbuo dauh dauh maaih nyei dorn maaih sieqv ih zanc jangx jienv Ziouv Yesu zoux nyei mbuangz nyei sic. Mv zeiz jangx haaix dauh, mv baac jangx jienv Ziouv Yesu dongh wuov liouc naaiv nziaamv, naaiv deix nziaamv cuotv daaih maaiz yie jaaix haic wuov deix nziaamv oc Ziouv aac. Tov bun dauh dauh nyanc nyei, hopv nyei, yietc zungv benx cing-nzengc nyei buoz-nziaamv nzaaux mbuo zuiz nzengc mingh. Laengz zingh oc, za'gengh mbuo nyanc, yie mbuo hopv naaiv wuom, mbuo dauh dauh zungv hopv oc. Betv ga'ndiev kang daaih mbuo zungv hopv oc. Lorz sic mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv, bun yie mbuo hnangv naaiv zoux maaih ziangh maengc caux Ziouv Yesu, maaih ziangh maengc hiuv duqv Ziouv dorh yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo mv zeiz yietc zungv jangc sieqv, benx Ziouv dorn, benx Ziouv nyei sieqv, yietc zungv maaih naamh nyouz, duqv caux meih juangc maengc ziangh za'gengh longx haic Ziouv aac. Hnangv naaiv bun dauh dauh ih hnoi duqv nyanc nyei singx hnaangx yaac bieqc siang-hnyangx, bun yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei naamh nyouz douc, mv bun maaih haaix nyungc hnyangx orqv daaih gengh borqc yie mbuo, mv bun yie mbuo nduov dongh wuov ciouv nyei daaih gengh borqc zuqc yie mbuo. Nyungc-nyungc longx nyei tengx jienv dauh dauh, yiem dauh dauh nyei maengc, yiem dauh dauh hnyouv, tengx jienv dauh dauh oc, bun yie mbuo duqv bieqc siang-hnyangx, yaac nyanc nyei siang singx hnaangx. Bun yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aengx setv mueiz waac oc. Da'yietv nyungc oc, dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, ninh gorngv, zungv oix zuqc cuotv daaih zorqv singx hnaangx, singx wuom nyanc yaac hopv. Naaiv singx hnaangx se benx mbuo Giduc mienh nyei gorn-ndoqv da'nyeic oc. Da'faam, dongh njoux Ziouv Yesu zuqc daic nyei jauv louc bun taux mbuo dauh dauh Yesu mienh nyanc duqv nyei oc. Naaiv se benx zien haic nyei kuv fienx. Ninh gorngv, hai, yiem janx waac ninh gorngv, high distinct privilege of every Christian is to partake of the Lord's Supper. It is only good news. Amen. Amen. It's good news. Baengh orn nyei siang-hnyangx bun taux mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Yiem naaiv norm jiu-baang gox lunx hlo faix, bun mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv yiem 2026 naaiv hnyangx oc. Dauh dauh zungv bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih a'hneiv, njien-youh a'hneiv jiex siang-hnyangx oc. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.